بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Салам. Мехка тахан бакъдар аьлча, чӀоагӀа вайна ца дезаш болх ба вайна хьабӀаргабайнар, цунах тӀехьа, цунах хала де гӀерташ дола хӀама, тӀехьа зулам хьадаьлча дий хьона, вай массанега кхоачаш долаш да дий хьона, чӀоагӀа чам боацаш болх ба из. Харца болх ба, вай дукха зама яц вай дий хьона. Вай мехка дукха нах боабеш, вай маьрша йоацаш, зуламах кхераш, вай лийнна дукха зама яц, вай нийсъелча зама яц бакъдар аьлча. Тахан Даьла къахетамца, моллагӀа бахьан этта дале, тахан вай мехка да, е Юнус-Бек хьагу вай эттача цхьа хьа, хӀара денга де массадола вай дий хьона, моаршо чӀоагӀлуш, вай дий хьона, аманат доаккх, тешам дий хьона, чӀоагӀлуш, вай моттиг дий хьона, ирзе вахаргахьа дий хьона, хьасовдаш хьадаьккхад вай, 7-8 шера дий. Из лораде дезаш болх ба из, Ӏаламат Дала дий. ЧӀоагӀа лорабе безаш болх ба. ТӀаккха зулам яхар харца да, зулам харца долга, Ӏалла из вай дий хьона, цунна дий хьона, вай цунна цхьа дий хьона, из дац ца даьча, зулам яхаш дош дий ший хьадоагӀаш, цунах дий хьона, къаьстта вай вена махьта аьлча, из харца долга, бокъо йоацилга, моллагӀчо дий хьона хьакхеташ дош да из, дале деце, шариӀата аьннача хӀамах дий хьона, цхьа ши хьадис деш да из, Муслимо дий хьона дийца хьадис да, Аби Зарра дий хьона, Даьла салам хилда цунна, пайхамара аьлар аьнна, Дала йоах, къудси хьадис да из. يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا, йоах Дала, йоах яхаш, пайхамара йоах. Цхьаькханахьа الظلم ظلمات يوم القيامة аьнна, Муслим, Бухарис дийца дий хьона, Ӏумара воӀа Ӏабдуллахьа декъала даь дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ӏумара, Ӏумара воӀа Ӏабдуллахьана, Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. Дала йоах, хӀай са лай, йоах Дала, зулам аз сай дегӀа тӀа хьарам даьд шоана, АллахӀ зулам деш вац ший лаьшта. Аз сайна тӀа хьарам даьд шоана, шоана юкъе хьарам даьд, зуламаш ма делаш, йоах, зулам ма делаш, йоах Дала вайга. ЧӀоагӀа маӀан долаш дош да. ТӀаккха шоллагӀа хьадис, зулам яхар къематдийнахьа боадонаш хургья шоана, йоах. Сер дале боадоне, боадо яхар из юкъе юха ховш ма дий, боадо яхар во хӀама да из, чам боацаш хӀама да из. Цхьа къематдийнахьа боадо хургья яхар маӀан фуд аьлча, цунах дий хьона, вайна цунах дий хьона, доккха Ӏазап хургда, во хургда яха маӀан да. ТӀаккха Къуръан аятагахьа йоах Дала, сурат ИбрахӀим яхача 44-ча, 3-ча аятагахьа, шоллагӀа, кхоалагӀа аят да кхераш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. صدق الله العظيم. Зулам деш болча наха ма мотталда, йоах, АллахӀ цар деш долча хӀаман гӀапал волаш, уж дий хьона паргӀата ма дӀахийца лелаш ба, ма мотталда цунна, йоах. АллахӀа-м дий хьона лоацаргба уж, йоах, къематдийнахьа дий хьона, тахан шоай дий хьона корта урагӀбахийта, масса болча наха дий хьона шоай лай ба аьнна хеташ дий хьона, курал еш, сонтал еш, Дала лардолда курал, сонтал дий хьона. Из мераж урагӀъяхийта, из лелаш болча, из хьал Дала хувцаргда цар, йоах. Къематдийнахьа да ши кога юхе корта ӀотоӀабе хала ма дий, ура латтачар. Из корта чу юкъе ши кога юхе ӀотоӀабаьнна хургба уж. Дег мича хӀама доацаш, бай, сов чӀоагӀа болча кхерамах, цар тӀатасача кхерамах дий хьона, Дала дег чу хӀама хургдац цар. Да, цхьа хӀалкх, цхьа мишта дан ван сага, мишта бӀарг дӀабазача латташ хуле, цу тайпара дӀахьакха, дӀабезабаь бӀарг дий хьона, ю тӀабезабе йиш йоацаш дий хьона, бӀаргаш дий хьона, تشخص الأبصار, из да цун маӀан. ДӀахьажа бӀарг ю тӀабаь шоашта юха чубезабе йиш йоацаш, из дий хьона, кхерамах дий хьона, дӀахо боккха кхерам тӀатоссаргба царна, йоах, аз хайнай царна, йоах Дала Къуръан чу. Хайнай уж Ӏазапах совбаха. Бакъда са дий хьона, уж лацар чӀоагӀа хургда шоана, аз чӀоагӀа лоацаргба уж, дунен чухь дий хьона, паргӀато яц царга, йоах, белли цар хете, хӀана аьлча, из шийна зулам даь вола саг вий, шийна зулам даь вола саг, мазлум оал цунах дий хьона. Из цунна деш дола дуӀа Дала юкъе порда йоацаш, жоп луш вола саг ва аьнна, цхьаъ белгалваьчар цхьаъ ва из. ТӀаккха е бийсан тем хургбац цун набара дий хьона, е даьма чам хургбац, йоах, зулам хьадаь ваьннача тӀехьа. Цунна хьадоагӀаш дола дий хьона, цу шийна цу зулам даьчоа тӀехьа чӀоагӀа харц я. ТӀаккха саг вер яхар, из доккха хӀама дола чӀоагӀа ма хой дий хьона, из бехке воацаш вола цхьа саг вер, деррига Дала хьа мел кхел халкъ динча хул къа хул аьннад Дала дий хьона, саг вийнача сага дий хьона, жожагӀате кийчъяь, аз са эгӀазло хургья царна, аз са Ӏазап лоацаргва из, йоах.